pala ay gagawa kami ng Bato-Bato Pick Challenge at yung sino ang matatalo, yun ang isusubsob sa harina. At Bato-Bato Pick! Sige. Makasimula! Usag dito ay usag. Bato-Bato Pick! Pumikit ka kasi! Pumikit ka! Hindi, igat ka, ganon. 1, 2, 3, go! Okay. 1, 2, 3, go! Bato-Bato Pick! Lang. Bato-Bato Pick! Bato-Bato Pick! Yung ilong ko. 1, 2, 3, go. Bato-Bato Pick! Yung bok mo. 1, 2, 3, go. Bato-Bato Pick! Bilis! Bilis! Wait lang. Bilis! Bilis! Pikit. Ang sakit sa mata. Game. 1, 2, pick! Pag matakpan, ano ka lang? Tag dito, pikit ka lang, ganun. Gato. Pikit ka lang. Bilis. Pas tubig. Yung mga doon po tayo. 1, 2, 3, go. Pero na isip ka dito. 1, 2, 3, go. Bato-Bato Pick! Bato-Bato Pick! Bato-Bato Pick! Bato-Bato Pick! Ayan. Binigyan niyo pa! Ito maitim ka pero ito marinig. Yung ilong ko. Game. Last guys. 1, 2, 3, go. Bato-Bato Picks. Ikaw na talo. Ayun na. Let's go. See you next video.